أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبرالا تنو من سامي تنو تادي نيكا تنو إريبولا تنو لي ونوما memba kafa ila kafa te foi nyala alama nkulura alanye ka salatu kisini nema ko kala jomba ka no rasul di sallallahu alayhi wa sallama ulati minin ko andi ambali ma befu anna memba bela deni ka befu kabanka do uke anna radio baniye kadwa ke fana ambali malamen nalunye kadwa ke anna sankura membonini sankura ni ka heresia ya ala mukera kambela kana ala ulikanye karigine dama ala mukera slamalu ya lon kwanye sankura jombenen karu folo lirote anna sankura karu folo kila fundi kabo Maka kawa Madina ufunduli meori anye u sankura lo ute folo lirote ndi ala tanula ka ala barkala anna walada banin kuna walada meye kumala kila fasana mankutu bereka kila fasana mankutu bere alon anal akran atono bali islamaka bawo nye na dina tala kila ba min tasla kan sallallahu alayhi wa sallama ufasana mankutubre li slala kala anye anna dina ro ka ambela deni ke cheni kobla badi ala ore kanye nabi walada ayi kumala dunye be slani ko menye bi diye be kunoro flini mena bi adama dim babo imalo nidi kose ebila imalo kudi wuli ini here ka sababu ke mundi kele brasia ya nyona guyanye brasia ya nyon kunia brasia ya fankanyini kunia brasia ya mba anna waladai kumala rasulu sallallahu alayhi wa sallama aka kele minu keni aha kele siyaman bali branya fo ambulu anna walada timini nuro nyafe bisne kilala kele wulu minu keni wo kele ni kele tolu boni nyon manya mema anye doni foka bawo kele tre jahiliya ro nyon maku saleri sen islamaya nate atreye tinyeli ledi sen islamaya nate atreye jinin kujuya ledi sen islamaya nate
o korole abana yoro min fembe le makonona yifu here kele ba dun yoro min ko bele makonona yifu here elimira juma susuma fali kujuyaro nyo halaki kujuyaro nyo jini kujuyaro nyo tinya kujuyaro nyo bulufin jansun kujuya ali molu bulufin tangbero wo kenya kaban ka molu lambelu tien ka alu manturiyalu kilo wuludo wolle trekela dukuru fambeka atumba do yoro min adi adama tien ka senefenu tien ka bonsonu tien hinate mendo kinin ta dafe maslamaya na akawule koro mayeleman kawkoro mayeleman kele namu aslamayaro nga kele kenya kura slamaya narawledi aka kele ke slalidi katunyonte mademen ka bobuluro akawle ke bawo adama famba asiamaye ni setena sira wula foite wula seila fuka ilo alunye alute foi mena fu fanka kumade wa umo su miliyo di ka wulutu dinro ala kala kidin finke kana abela deni ni wudana timi modu ki nyombe nike ala utela ka usiyama halaki ala halaki nyala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aka kele laddaha rasulu nyeli sallallahu alaihi wasallama mesinu te ndama fle amra timaro koroman makasi kunta bela denindo diye make rasulu nye kwa ye keleke amaso kelema kana si madina amaso kelema fu diye kene anye kwa ye keleke aka keleke amra o kelelu nyafo mba slamaya kele nani tonyo mo tonyo nini makaran kama Rasulullah kufala hadisi sallallahu alaihi wasallam kwa ya ibadima mademe atonyone wala atonyonte atonyoni molku nyai kuma kuna kasro ali relika tonyonke ku yesilawu umademe nadi akukuya bulubo tonyono ka bulubo tonyono ule akala silamayati tonyon fe hanna kera ala tonden dule takuna wala dunkudu takuna silamayati tonyon fe bawo ala menta dina di werele ko hadisu kudusi yiro sallallahu alaihi wasallama rasulu nye ako nyeme fola nyana ini mantunu kumbara tonyon haramuni yerema o haramuni ne manjere te tonyon kala fi wula toni ne njere bulu njere ma wula ton beni ne yere ma ne ala ka kunsi yere la mbara njere la ton konte tonyon kala kumba mbara ke alni nyonte haramundi alukini nyon tonyondi alukini nyon tonyondi tonyon wule na kelela duna slamayaro ka tonyonte ka molu tonyon ka molu toro ka molu nisi tafe wule na kelela duna slamayaro umo tonyoninu makaran alayire makaran
silamaya na la dahala silamalu nye ko ayi yirema gran woli ko so rasul sallallahu alaihi wasallam ana la jama ka kele wulle foni amburu aha akuflana kosa kuna fle ni jodi sabati dukolo kokan aha dukolo kokan ni toyonte kalon kwale mo siti lo anye wati be fanka ya ta kunale kadawu ate sikala ate jilangila na kafoku fanka bra yeleman fangbre fe o ba ke adi janda ikoro adamaya yere tanale uri adamaya tanale ku ka fanka tu kunkele na fanka batu kunkele na ikoro idi fankati jandaniye emaye hali islamal ni kafri lute ala utela ma fankatu islamal bulu kadawu ama sebaya to albulu kadawu wati duldo aldi sesro wati bere kafri di sesro aluma wati duldo aldi nosro wati duldo kafri lufanandi nosro aluma aha ba ala utela ire funan ku fo qur'ana nti mo jamfala de ala utela dina me islama ya dina di jamfa sitaro funi kita jamfa mena da kono note ni ki kose qur'ana ni stranu sinimaluma itina jamfa sile la anna dina ni do ala utela ko di ko watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas ha ko ibra lonu ye ala utela kunni lonu ma falina le mondu nyote aka mole ko foyan ata fola de ka foko kafri ni islamalu te wala chrétien ni islamalu te wala yahudia la akule ko baina nas mon ni nyote mo kera mo susudi fankadi ke kuni na suyedu ndo wati dola adi yele man kundu na wati dola adi yele man fandu ndo wati dola bo wole ya kala janda e bola adamadina wole janda bola la no te na tura akrima kadawu fanka babana ayila alibulu ati sikala ati tamayila kafoku ja fin yemenda la yire o ida ikura bra janda adi yire bla ala place le ko ba wole koso ala hotela masoma aku siriya la bara ma ka jola finke sine monu yesila nyonye be mafa duni ki ikodon ki kose duni wole fanka yelema di fanka odon yelema te kala fu kelele ke wala kelele jabara wala nyi kele mankani jatisi ebraye kele kundule odi islamaya kono kaban akundule fanaye kafoku katili ni la sabati katili na sabati islamaya nani wole kama ku katili na sabati rasul sallallahu alaihi wasallam aka sanjili ke maka dukuluka santan saba tonyo susu benkali susu moja sunya susu bela deni trekela rasul brafo ku mani amul killa ku tibe ayira la ku ayhina nyona ayira la ku alkana nyonto yo ayira la ku ala kilimpile wole koso islamaya damna di feme mafolo akunyi folo keni mundi kalimatu shahada kalimatu shahada ye mufola kalimatu shahada ye tele ne yira la folo ko he alumini du kolo koka fefe ne dali fe ni di kumba itulu malo ni me edu na islamaya ro ye mufolo fola ya fola le ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ne brasritite ya ko titi te dukuru kokan
a fila ni ɲɔgɔn tɛ san kɔnɔ fansi mbrasiri titiya ko tii tɛ fo ala kelen egay hatile a damna le from nu ka fo ku ka tile na sabati to di ka ira folo ku molu te mo site aladi hala fo ba yerete aladi me ya fola irete aladi iba fo fana fembre le te me fana aladi ile te batu mo gre te batu aha ambela deniye ala kilim pele batula nto be danfe nyeso na dali danfe yama dali kalo ka fo ko andani ni mba so ma wule ye ambrado islamaya kono no kera ye ku kinyo hake di sine iba dumutun kinyo hake di hake wulule kasia ka fo kan ka kenya me rasul ali salatu wasallam kaira amandun la ku motali mandundi memma hina ala adonna do molla aha kumo fanante alimantundi memma akromomo asanomo bunye sabe iba kuma la sunya ida fo ku kila kule sallallahu alaihi wasallama kumota alimantundi memma asanomo bunye motale mantundi memma hina adula mola kuma la sunya wali nima hina idula mola ima isanfe mo bunye yalo kutikira la madu fendi sallallahu alaihi wasallam tele fankama uye hina wala fankado uyo guliya uye fankado ye fankama guliya kabunye fanka ile mena ikan ka bunye ka biliya ila fanka koso do fanan ka hina fanka te mena fanan kan ka hina fanka ma ka hina fanka dola donc meyini sante yewo bunye meyini dulate yewo ye hina wala ka bunye ka kedi ka hake dama adama de ya hake abunye lale adama de ya hake iba be korodi ikorole hal na ima bolu kilema ambe ba folo tretine eda fo moma nkoro hal ni ifa dente ina dente ayire mabo sukilina me ni kanya kuno gwe nani koro kama eda fo ko nkoro ke ni ka anya kuno gwe nani fa kama eda fo kumfa ni ka anya kuno gwe nani bemba le kama eda fo kumbemba anya kile ulema ni ka mafle na ini dula ida fo kondo ni doli ni den kama ida fo konde na ni mamani kama ida fo kom mamani idi hinala mba silamaya tilinwo benyo hake dama silamaya ka keleke ka mulbo utonya ni bulu ba maka tumraban bulu la sila mulma kasriya minu tiya wulle tremendiu altumra ni tiye moyaro adamadi tre sanale yo sise wala ba na diariye abake bien susudi ni 17 ato fola we sananya me ka fre uli tre dunia fambeo sumoya belebele fefen tre yi abela de ni sini tre uli mawo uri yere bero sanota tre sorna fenymani rongo le tre mo fredi ani kasa wo islamaya nani uli sorna Silamaya nani ulero kana kakata fankadi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawala si Madina kawike jamana kuradi kawrufanke ata fankadi kawfanka ye Quraishi kele ka arabu kafani tobe kele ka alladu siriya nukono ka iladu tilim bunda minfe ule koso ala kele make tasara keledi ala kele make makusa keledi ba nani ne kamolu bo setena bulu kalubla silabreka nani ule kama
ha abraye anani tilen kama kabanka mofan kandolu kawulu ni la kisi kabo bele lubulu min te hinala kabanka jonu bo damfin baturo kalu kunsi ala kilim batula an ka wole fose ko ka fo ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah an kana nyonke batu fendi anti nyon batula abada iba kabaila fanka ma nyanya ma yalo kumen ka fanka dima o fanka ka buitali iba kawa ila lonku ma ni la loni ni la lonku do ya manyanya ma ya lonku mansame ka lonku di ima ku fanka ka buidi ma foto lima ku kana kawa ila loni bulu ikana kawa ila karambulu ikana kawa ila lonku bulu ki yere bla ala plasila ile di fenke membidia idi mo tonyo membidia ba fanka ila momentu buke ibri bla ala plasila ba ala kule ko ale fa'alun lima yurid ko ale le fenke la membadia alle fana ye nyininkali kela mota nyinikala nala kala fankanin karfaila ikana fankau ke ibladi ala plasila ka fenke membidia ye fenke la le men ye sire ya kono ila fankala ubakela fankabra inafa ma wole koson silamaya nani wole iradia kafo ku fanka men soronti ambuluni kafiru ta fanka tra albulu aitre wala barala nyami silamalu ki ta fanka usoro memori aluna di ku fanka ye silamaya la nama keledena da ka silamaya keledenu ye ula keleden ye yo kafiru funanta keledenu ya gulu nyama ali nyom pe keledi ali keleke seba yelong aylong ku fanka yeduna wo seba ko sorona wo kele kelimbarake kele flabrake fanka braso me wo bela denino dulu ta fanka me yal kawala silamaya ta fanka ka kedi anani wala dadi dia molma masulu hudebe yaye sulu hudebe ya ni fatu makai ba mafle ida lon ka fo ko ja silamaya nani ne kuka fanka tono ira adamaya la ka fo kumo ba fanka so dukulo ni ko ka ile ye dalifene di kui dani la toila ikane ki ite inani fanka mendi inani molu makran fanka wule ile bulu ka fanka do makran ka fanka malu hakili la si ayirema ka iralu la ka foku fanka mal bulu alali ka karfalu la kon kana mo tonyo alla fankaro al kana mo aisa oke alla fankaro mo ti saukela ye siriale kela zite babo siria kono ibi reke saukela di idi bla ala plasila ko te kala slamaya kono slamaya na ne ulera ebrai aha ule ka slamaya kele ni fen bunyoma maya mafle dina tolla tonyon bilibili mentrei kana molu bosi wala slamaya nani uli kama kalbo wo jonyaro aila dubatu u fanka trekala nyami molu ye momina ka kanate ju kabakuruna ka momina ka afandu ta ko ke fembere batu findi ka mofa jola ka fingelu ke slamaya nani bosila wolero silamaya na fanka nani molu bosila wolero ko ka fra adamadin kala biani ko ka kanate junye ko ka kanate kabakunye ka lafili dalaro ka lafili jina koro ka kanate ka ki saudi silamaya nani ko ka dansi wolila no fanka make no kele den tu masoro rasul bulu sallallahu alaihi wasallam silamaya molon tuntina lonao silamaya molon tuntelo mba ule bela deni nani silamaya bulu ka ye ka foko ko ni be brada fa ni beye abulu anga ule fose
ngoni bela de ni kofe sulu de biya menkeni ni kama fle rasul sallallahu alaihi wasallam ana la lo mesulu de biya fankati kafru la mabuto islamalu lan tra luire la ka fokal dise kele kala ku futalla mais rasul sallallahu alaihi wasallam ale me kele denu kuntini commandant en chef ale me kele kuntini akaira mulla ko ayetunko nani ne kamolu bo dibiro annani ne kaira fanka me ya allabi ani fanka me ya alula silama ya fanka ni kafri fanka fanyo dante bo ira molla silama ya fanka nani ne ko kamol ni la kisi anna nalu ire ko anta ikele lawo anya imakrandi anyinela ndafe ka rufao kute andalu teo ani duyata ankono ngule na silama ya kele den toro boro nyoma ini me kele la ita kele la kusaida haraki ya kele la ni saisa maduna munkoso kafri minu ya fe ko moto lukana na ala boto dukulo ni kokan wo kunkumba ba minu ye na lutina sona butu few ala bara tampon se alukan ko lutina dinyala wulle boto molo nyala note a nyinini ne ko fefe na di son ka bela do wore kono kabela do wore kono aha ala wuli ni wulema wuli koso afana nya ko ayta sabari anye do bo kelela ayta sabari anye hina adamadin nila alu ye jama mena tuntuna kelema ani anu ye kelemen kala wallahi bono la ro anye do bonni kasara la o manyi ni kasara anyu tuye na tundiara ala nye atumbe rasulu tumaka atola madina adi atuye keledi ya bulu sama malakalu adina kana maka mume laro lew me amuke kafri kumba dulu treye ulna la kafriya na la duya ulu yele manaka keslama ame Umar bin Khattab yere tre duya roke ame Umar ma Khalid bin Walid munne toniye Khalid bin Walid ma mel aslama keledi nuka na tu surona ka foku an besen kunintiya me adamadiya besen kunintiya me mol de nyonte ku ye ni anko na tre ulema Khalidu tunte do naslama edi islama la kele dino ba aka kele tien islama la uhudu kele ka tien alaviu mune ka ke ala kele lo na la finke ulu aka kele tien la na tuntura ko matre fora le ko otisi do naslama yaro me wo do naslama yaro ka keslama ya kele de farindi yere ka balula kafulu kan ka fo rasulu sallallahu alaihi wasallam ayre kala tra konti ala kana mina fena Khalid ibn Walid yemen kala de ebray kele bale tre kele sampa alle kasira aku wallahi kum ibam fari maka asatola aku ibam fari maka iti bulu ko ni ladia sisoro mfari kulukan ni matamba no soro idi bien no soro ni matamba umuru no soro idi kala no soro aku menile sato la fino ni yo nyome jufani right alama amen lotra la asa sidu friya buluma ba sati aka keleke kabang tunka kele lo ara utela ka kele lo ndama ka finge ke me adnara silamaya kaira ka foku alilla kele kwa malawli tasra made ko tasrata libra kwata tasra on wuluduna Hudaybiya kele ka fanya na sabari anye do bonni kasrala alawli no lima aluba ku kufo rasul diso alba fi fo ariso munkoso ko sadu di bonni kasrala amrati mu ka wala da amru fokroma mba arabulu yere la lada silamaya ye nala tumami arabulu lada da tre mundi ko menti kenela de wole tra arabulu bro menti kenela nti sonima abra sisiro basile treye doti kumaji la donye doti kamaji la donye kwambe soronya kama fankale mboni nyoma momoni ka kende la tandinta sara wala nyesa wole trate kele ba janya ma alukundo na ko
Olitre makakalula tasladi arabu tasladi abe a sonko bagre a nyanyama aba ke nyanyama kele ba nyanyama kele minu tireye duluka sambina nike kuma afala min mako harbul basus uluka sambina nike kele yiro amaba amo men sararo aditafu mo wabi ronfla men sara kele no jahiliya kele mba ubena ta duma sondunye dumi maji dunye duma bla dunye duma tudutala arabu dutanya leodi Allah kele taranya suuma kasiyaya ela mafle men ken khazraj ni awsute dul ko kwa di timisan kemeka aye kelela awsu ni khazraj madina rasul sallallahu alaihi wasallam atara madina men yeleman na to tre ko yasriba ka to yeleman ka ke madina munawwara ni mol ka to yeleman ka ke rasulullah sudi ka fotu ko madina to munawwara o me odi wo kabla ba flametre awsun khazraj uluka sankeme wala feyo ka aluye kelela akere maba mune ko ban ko rasulullah na rabanke sallallahu alaihi wasallam mba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslamaya di aka arabulu kumbe kaira kafoku amfana silamaya yefene de ata kuma jila monyede a kuma jila ala kelene ata tula motala de a tula ala kelene tala a konin kaira Allah kafoku an koni anye antin kuma ji monye ntabla monye ndilo monye ni menka ankele menye kele kela ala le kosonte kele kela ngere kosonte ema rasul alayhi salatu wassalam londo chedo na rafu rasul ye kunka chedo fa ko islam to ko unka to afala kwa ka kalmatu shahada fo ko me ko aslani murule nya kunka fa ko matu rasul ko sallallahu alaihi wasallam kuka afa kasro abra kalmatu shahada fo akukuna ko ika alondi ka fo kwa ka fo simuru nye silanya lema kuka kono la tili ka sisi la tika wayaro nanara la ilaha illallah muhammad rasulullah di kiamalo sini kasro atunyele nanara odi gota jibla muda nabra ba fala la ilaha illallah qatui ali karramallahu wajha ka kafri kele ka be kwa ya fala uka dafa dajiro ka fa anyaro tu ali ka mubla ka ye ka tu kunin ka fa uko ali ke komi nan tasra le babra dajikenka ebra ya wuru tunte kele kala alwirenye ay tre kele kala alaliye alutunte moto nyona alutunte bala nyoma alutunte nyon ni kasaralate fufafu mba ni ne islamaya keledi halibi hal nasrona biuro albra tinyelila beto yelema ka la islamaya ku islamaya teori min franye bila molukan kawo molfa kawo molu kawo bonno titi mondo ko islamaya le islamaya teori memba o ke ina kala islamaya to le roba obi silama deku siyamaye albra molla dundun wulu nyafe minu na to silama ya to tinyana ka alulo tinyani la ka lo siriya kilin cité Allah nute silama ya mafo mo sinye ku kata mol so alma fuike ku ka wabomti altema ku kalfa silama ya tuli silama ya tuli nya susule masilama ya ire kuna masoma siriya le silama ya la kune islamaya la kele lawli la islamaya bulu nyame ma wosiriya luye wo nyalu ye wo sabatini ni boro kono ite islamaya kamano de yoto la kugure la islamaya teori mba ninule rasul sallallahu alaihi wasallam ala kelelu anara nyame ma alende mba ni kama fle rasul kele sallallahu alaihi wasallam amume men kera bulu nyama fle ala kele matimi sansin jatika sansin jati
aka kɛlɛ min kɛ yahudiya ba mushriku ba yahudiya ba nasara ba ala mu fani mume almatimi mu wakile ka amatimi mu wakile sansen kono abrai kɛlɛ finfin kɛni ala watini woro ala jilila bon ana la mofa ana mu'minu sani asimatimi mo wakilen kan sansi wo kono fana asira ka joni kuna fule ko la jesen ka molu bla la pero kuma ya fala nyami ka o ke dunia fambe ka jazira arabu tinkurun ka o mumemina ka ban ka wasifu ko kana lubero kana lamini bemina ka ke sumoya sila badi anka ambela de ni nani ule kobi iye jamana siyama yela bi ko abrake arabu jamana di iba wa suma fele arabu tuntew me muni kal arabu di nko rasulullah ko kenya na la kula tamanya anana mu'minu la kulula alala kululu nyuma una minu lanna la jamana wuluka na binarisi ka mol kranka daju ira Allah ngole ka wuluke islama jamana di hankana beke arabu dike no te ba foko Algerie e ba foko Egypte e ba foko hatta Lebanon e ba wulu finfin fo di o bebi e ba wu mafale wulu sunti arabu di o me muni na arabu yala ngo Qur'an ne ka arabuya ke dinan ne ka arabuya daju me sorona rasulna la kulukulu din la na yala sabana la tabi ina nyumalu di minu blani sabalu nola anna mo pafulo minu timini odi uruka daju minu ira ambra farafina ya ngo islama ya nani daju le di daju le ka islama ya la do ambra mba ubera denin keni jama membulu daju membulu wona ira la le ka fo ko kele me islama yaro ko woni ke juya kelete kele me islama yaro rasisiya kelete kele me islama yaro sula fasa kelete rasulu ira ko fo ke alayhi salatu wassalam aluga mayninga akumo me kele kala ko ayi kelekela men kan ka do ari nyine to nya fa nyawa ako mo me kelekela ka yire la fasa ko te kelekela di ka foko a fisa billahi no ote me ya sula fasala me ya kabla la fasala me ya abosu na fasala ko site alala keleke deni ko alala keleke de mundi mo mi ye kelekela ko ala kuma kan ne to sanfɛ la ilaha illallah ko ala kelen pele bato dugukolo kan bravo a to ala taliba ni mena kɛlɛ kun ka kɛ o de ko brabe o de kosɔn y'a mafilɛ kɛ mɔlu yi ɲɔgɔn jɔnya mɛn kɛla alu k'i ɲɔgɔn jɔnya mɛn kɛ silamaya nara kana jɔnya gwasi ka ban i ye kuranna mafilɛ eba tinyeli ke iye ayela le ko fa tahriru raqabatin ko ka jon kelen ka horoya parce que islamaya nara jon de so jona derin ko jule so adamadin gulo jon yesu bela a jamana bero a grupu bero jon tre fambe islamaya nara ka qur'ana la fa muna ka yira qur'ana kono fambe iba tinyeli menke jon kelen ka horoya iba tinyeli menke jon kelen ka horoya ala wuli muma ko ka joya banke ba joya wuli re furo nala jonyo madi wuli nala nyon tonyoni wuli nala fendi silamaya nara ku dunduni ba ka wudunduni ba wuli so ako akafo finge do ku ki bori jo fa korode iti borla parce que mun ko so silamaya ka fo kuni men ki bori jo men ba bori ko iti te do ibra ala soso iba iburi i jon fa ko mais silamaya kilin ko ku ya nyini jon fa fe ko aye
ni y'a fɛ ka bɔ jɔnya rɔ y'a ɲini a fɛ ko a ye nafolo fɔ i ye min ɲinina k'a d'a ma y'i yɛrɛ kun kan n'o kɛra a bɛra wajibiya ale fana ma ko a ye sɔn o ma i b'a jɔmuso ta a b'a k'i bolo ko a la dahani ɲɛ i d'a la i musolu kan k'a sɔrɔ a tɛ muso kɔntɛnɔ a t'i la muso naani ta sa mɛ i di se jɔmuso ta la muso naani y'i bolo ni jɔmuso y'i bolo i di se a ma si la mɛ n'a ka di kɔnɔ ta lon bɛ a di fɔ a ma ko umul walad o tuma a bɛra kan hɔrɔnya a bɛra kɛ hɔrɔ de kɔrɔ donc u bɛɛ lajɛlen fɔni jɔn hɔrɔnya bonda lo k'aw la k'a lawuli ko ka nin bɛɛ mun bɛɛ na ne ko silamaya kɛlɛ na ne ɲakura yirala mɔgɔ la nba minnu y'a fɔla yɔrɔ sinɛ ko silamaya sabati ni fan de la na walada nin kun ye o de ye k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko silamaya mana fan mɛn nala ka na mɔlu karama ka ladon kɔrɔ mɛ madiya n'o tɛ kuranna kulubali k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ diyagoyala ka ladon diinɛ de k'o bara ban ko tun ye bara bila gbɛrɔ i tɛ mɔgɔ karabala la n'a ka sɔn a ye sɔn n'a ma sɔn arijinɛ t'i tali jahanama t'i tali ale min fana bani jahanama t'a tali arijinɛ t'a tali min b'a sɔn ole donna arijinɛ min b'i ban ole donna jahanama a ye fila bɛɛ kama a ye bɛɛ danfɛn alabara n'i fana ma sa damata i ma sa garanti siti la i ɲini mɛn o de cɔ o fana i di o sɔrɔ alaw tɛla di se o laban ɲala ka ile laban tiɲɛ ala man kisiraw ma donc i kana ɲi mɔrɔ i kana kawa mun ma i kana ɲi mɔrɔ i kana kaba mun ma ye ala ɲini i laban kuɲuma la bawo rasulu sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ ko fɔ ko mɔɔ de se baara kɛla baara ɲuma la ani arijinɛtɔ de to sibiri kelen mais alaban ko kitabu di wo ko ama k'a fɔ ko jahanama den de ko alaban di wo kɛ a di yɛlɛma walaki ka wa baaraju kɛ a di sa baaraju wɔrɔ wa ka di do jahanama o kɔmuru le fana kɛla mɔɔ dɔ la min ka koju kɛ a koju le mɛ k'a sɔrɔ alaban sɛbɛn de ko arijinɛ den de o a tɔ de to sibiri kelen pe sibiri kelen o sela tuma min kɔrɔ ala tɛla ka mɛn sɛbɛn o di ko a ma i da i kɔrɔ walaki a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ silama di alaban di don arijinɛ ala ma arijinɛ dira ma ala an kisi jahanama ma nba an ye na warada kun donna mɛn na balima silama k'a yira o k'a fɔ an ka kan ka mun de an ka kan ka tɔnɔ ɲuman de sɔrɔ na walada na tɔnɔ ɲuman de ka kan ka sɔrɔ n bolo na walada na n y'a ɲini fɔlɔ mun k'a fɔ ko silamaya na walada ni k'a yira nafolo ko silamaya nani tɔɲɔ ni yɛrɛ kɛlɛ kama an ye tɔɲɔ to ye dɛ a fɔ fɛn ye ala tɛla ka sɔn mɛ kun siya a yɛrɛ la k'a bara haramu hadisu kudusi kɔnɔ k'o ye tɔɲɔ de kɛ k'ale bara tɔɲɔ haramu a yɛrɛ ma k'o fɔ kila n'a manto ɲɛ sallallahu alaihi wasallam ko ne bara tɔɲɔ haramu ne ala yɛrɛ ma ko n bara ban k'a kɛ haramu di hali ni ɲɔgɔn tɛ a k'i ɲɔgɔn tɔɲɔ de wallahi an ye ɲɔgɔn nali tɔɲɔ na an ye ɲɔgɔn nali tɔɲɔ na wallahi jamana dɔ ye tiɲɛna tiɲɛli fɛn fɛn kɛra dugukolo kan bi an ye kɔlɔlɔfili fɛn fɛn nɔ bi n ko tɔɲɔ n'a bajudi tɔɲɔ n'a bajudi n ba ɲɛ nɔ ja an ye ɲɔgɔn nali tɔɲɔ ma de ye an ye mɔgɔ tɔɲɔlen ma dɛmɛ an ye mɔgɔ tɔɲɔlen ma dɛmɛ alaw tɛla jamana ba i b'a kɛ jamana susuri ni i la tɔɲɔ warara i la tɔɲɔ Umar bin Khattab ka wele fɔ
ako Ibrahim ko aladi jamana tonyoni la jamana tilini aladi wo mademe ko halna sorona ko kafiri jamana li e jamana tilini aladi jamana tilini deme halna sorona ko kafiri jamana li kuma okoro mundi alati jamana tonyonti fana mademe halna sorona salama jamana li ni tonyone alburula nalu sini tonyone kan ala utela talma deme mansala mansaya tien finte ye kasi tonyono wallahi meni kitile fostila ibitile wallahi ala ife iba tonyontilu makran iba misiknalu matara anye waladani fola fenfe na ala ka fanka karfaila fanfa anna jamanan kono nyen noja anye tonyombo anna baraldo anye tonyontilu makran tonyontilu bulubo tonyono mominu tonyoni anye wulu makran anye hine nyona wake aladi anna famaya bambam adi na fanka bambam fenti fenye min bulu anye mata tonyona anye moto yoni makram wallahi waladani ye bele na falaha e ba fo ay dunu yana ko famalu kile ne tonyon kala la be tonyon kala luti di tonyon ke ala luma fanka nala kadi muma nima ki aidi tonyon ke aro na fulu fanka na kadima adi lok tonyona ele te fantan mafele la butu ele mu fe ko kama kafu ite hina misikina la ite hina fingela ana sungaro mafele ke sungaro basi beli tam damayele ba le da wori ni wati do di tonyono te mba anya mafele bela deni ye ina la mafele iye tonyon kela kumeno yiroja ye yo bloka no kala ida ikoro alabrahina anna walada flana kaira kafo ko anye kuninya inyon kuninya anu bloka anye nyon kuninya bloka nanka nyon kuninya bloka tasara ko bandulino tinyeli ko bandulino ida ikoro se anna dinabra anna kulubra be menan kafo anye ku kala nyen karanale ku kanta sara fakar sala nyen naton fakar sala nye noja fakar sabran ke na fu nyen tasara ubake dia wote sabatina rasul mauke ala kelero amauke ala fankaro a generale men ka tonyo ka jafauma wole ka Abu Sufyan nu yelema ka wuluke islamadi wole ka Umar nu yelema ka ilaka wole ka Khalid ibn Walid nu yelema ka alaka fin tere koju kelala a jafara bema makaka mume alumina kofe fatu maka aka mufalena kwa yewa antu tulaka ko mral bla fostala bawo ale mana tasra kamali malaka ere ya famataif kuna diarinye ndi frafla su tini flane basi aluka akokola kwa tuye kutuma do ala di februar suru romeni kunya alma donc nan siraya andi anna fretelu fo alunye ka anna walada to dafaula anna walada brasi adabani mawdi utuma anda alaka menu yin kali kala wala ka dula anna wala daka andi ululame 623 62 62 63 655 55 10 55 669 88 46 46 donc 623 62 62 63
655 55 10 55 669 88 46 46. Allô? Alaikum salam wa rahmatullah. Ouais. Naam. Sayyidina Musa na no matolo. Ako Musa na kaulo me ato. Aidan gidi. Barakallahu fiik. Naam, allô. Allô? Aywa, donc andi ana fi jafo toujours 623 60 naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, wala di alai. Amin. Amin ya rabbi. Amin amin. Amin. Amin amin. Ala di alai. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Aywa amrado ke tamana wonye ala nyumadu ala mbela den nakana. Donc comment ka fanya ba 623 62 62 63 655 55 10 55 669 88 46 46. Oh, allô? Wa alaikum salam. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah. Aywa silamaya ko ka momen kele momen ko ala ko tilalo abadan momen ko ala ko tilalo dukulu kan ayira la fana ka fo ko ala kan ne kabatu ako ko ate batu akilo batu nye kamilo batu la batu nye wo kele le wajibi di mais wo kele fana ba ke kala kune wala wo kunte kala groupe di wo kunte kala fendi ayro benale jamanale wole o konya kala ka kele wo ke comme afoni nyama maintenant ko ala kanti fo ala kuti ke atikeli de kilo anye wo mole kelela c'est-à-dire ala taslaka mais ka fo ko ka kele ke ti la slamayati sona kele manute adi ke memba mone memba odu kelela da ka to la ko slamaya kele na wallahu alam. Allô? Allô? Naam. Ekan kurota dunia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aywa. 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 Aha. Amin ya rabbi. Kubarga. Alam bela kana alam besra kairala. Naam. Allô? Wa alaikum salam. Aywa. Aywa. Ikana bodoni. Ayo tanasiti ola kurana gbe kulule ka fo ko ala te angbe na mema mo mema angbe anadina ma ama angbe anafima akwa nye nyali ke wula chrétien ni islama di bara alla baranyo ya basitala ani yahudia di bara anna baranyo ya basitala strati me yala ake
ate anadina balla an fana di anadina yira Allah nal kɛra fɛ awa nal ma kɛ fɛ baasi tɛ an di baara ɲɔgɔnya de to an ni ɲɔgɔn tɛ an ta diyagoya la k'a fɔ ko fɔ a ye don anadina yɔrɔ la mais an kɔni mɛ y'a ni ɲɔgɔn tɛ o le ka dina yira ko ɲuman kɛ Allah mɛ ya alu ni ala tɛ o ye ala tɛ la k'a yira le k'a fɔ ko kiden nu yi ɲɔgɔn nɔrɔ bilala le ni rasulu nani kɔfɛ isa ta tɛ dinaliw kɔ o sabatini o ye gbɛli rɔ mais an la kote o di ala la ko le o di o ye a ye ni ala le tɛ donc an ni mɛ b'a bɛ ɲɛ tile ɲɛ siriya yira a la ka an baara susuba don an tɛ an y'an noja an ye tele ne yira a la ka an jugu yi se ka la yɛlɛma ɲamaw kɛ donc an ibra fo ko an na waati bila se an de dayente inshallah ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnba bɛɛ lajɛlen ye ka hinɛ d'a ma ala mun kɛra k'an kisi janama ma ala mun kɛra ka an kani don ɲɔgɔn na ala mun kɛra ka koniya bɔ an na jamana kɔnɔ ala mun kɛra k'an kisi fitina ma ala mun kɛra allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin ay dinke ana tirke abakar sidik touré ka fra komodu trona kerwani mararo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh